Allah. Ah, aman, Ga? Aman, Ga? Aman. Manga, Ga? Acara kini ko, Jo? Ini acara kita bersama. Iriang aja, Bang. Bersama apo ko? Hah? Bersama apo? Bersama-sama. Dalam rangka ada sesuatu yang akan dirangkakan. Nah, Iya, iya. Maka dari itu, mari kita laksanakan perangkaian kata-kata, rangka-rangka yang akan kita lakukan. Nah, panjang kan, bahasa kan? Oke. Mulai lah. Alah. Barasiah tu dia. Oh, apa betul? Apa betul? Apa lu? Apa betul, Bang? Tunggu, oke. Ah, oke, oke. Ya, kamari lah. Manga apa? Itu polos. Sama, sama, iya, gua. Awak kan alun suka, anu, dah, ya, sabar. Satu, dua. Ah. Oke. Oke, guys, sebelum kita kerja, kita duduk dan minum dulu. Setelah minum, baru kita kerja. Kalau ndak ada kerja, kita minum lagi. Ulang lah. Untuk menjaga keramaian, kita harus mewajibkan pakai masker, ya, supaya ada bau yang tidak enak bisa dilampok dengan ini, dan terutama kita juga bisa terhindar untuk, apa namanya, mesir, Mesir. Mesir, apa? Menstruasi. Menisir. Ah, ya. Akan terjadinya penyakit yang ada tu. Ah. Oke. Oh. Ah, kita anukan juga tangan kita dulu. Ah, ya. Biar terhindar dari anu tu, kita osoh kayak gini. Ah, ya, bersih ya. Ah, lah, dah, sudah. Lah. Jo, Jo, tolonglah, Jo. Di sini kita sama-sama melihat apa yang saya bilang tadi, ada rangka-rangka yang harus dirangka-rangkakan dan akan dirangkai-rangkai. Makanya terjadi hal seperti ini. Nah, ini salah satu pelatihan untuk anak-anak tambah mantap, tambah giat, dan tambah berezeki. Kalau udah berezeki, dia kan senang kita tu. Kalau senang kita, berarti bisa juga dia mengasih nafkah, anunya, apa nah, keluarganya. Iya, iya. Kalau yang punya istri, dikasih istrinya belanja. Kalau yang punya amak, dapat juga amaknya belanja, kan gitu kan? Kalau dia bujang, ya, itu perasaan dia tu, kan? Pukis saja seorang. Ambiak kan? Nah. Itu arah gini ko doh. Mana ko arahan tu? Indak. Baduo lah, wak. Apo tu ko arahan tantu arah. Nah. Nan partamonyo mamotong-motong jo muko tu nyo. Mamotong-motong jo muko, ah. Iyo lai tagiah jo kuek ko. Eh, ko masih nan dites ya? Ha, iyo. Ko bantuak ko agak mang basi tukeh bantuak ko mak dek kareh, eh. Ha, tu, ah. Baa caro muji, eh, iyo? Muji, eh, beko caliak tanyo baa caro muji, ditokok, dipangan. Ah, manga kapalo awak, kapalo awak ilmu awak lah ilang. Ajo tu kamaran, yo, yo. Sia tu? Mah? Buset duo. Oh, duo. Iyo, mungkin anyuik tayah ciek mungkin. Basobok lo di siko. Kayo tu kuek ciek tageh ciek, eh. Nan kuek, Amang? Hah? Nan kuek. Kalau kuek awak lah, awak lah tigo, nyo alun lai. Lah ampek. Oh, iyo manang, tageh tu. Nah, jadi kuek tageh ko, kalau duit lah mahal lah. Lah suah sajo baliak ka pulang. Emang itu dicari urang mah, kuek jo tageh tu. Tim empat memimpin. Inyo baa caro maetong ko? Inyo pakai waktu jo. Sia nan paliang capek. Ah, itu hadiah ko. Capek eh, baa? Capek sudah lah, inyo bantuak nan dibuek, nan di muko tu. Oh, capek sudah, eh. Ah, gitu. Yang ma capek sudah kini? Nah, kini nomor ampek mungkin. Yang nomor ampek yang ma? Oh, gitu. Oh. Hah? Satu di muko situ. Duo, tigo, ampek, limo. Limo. Limo mimpin tu. Ayo, sigap dengan limo. Oh, iyo. Berarti karajo ko harus dikarajoan samo-samo, bia capek karajo tu. Karajo samo, samo karajo. Karajo samo, samo karajo. Ah, iyo. Ado lo karajo, oh, nan lain karajo tatagak ja. Ah, iyo. Aku karajo udah baduo ni. Urang karajo tatolong lah. Oh, ndak amuah ado lah. Memang khusus iko ado. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Awak ndak kuek, ndak tagih gitu. Ah, iyo, iyo, Bapak, iyo, ah, iyo. Baik, ini posisinya sangat luar biasa, sudah memberikan segitiga sama apa namanya tuh, sama bor ya. Sama kaki. Sama bor segitiga tadi ada. Apakah mereka berhasil melakukan yang akan dilakukan? Ah, ya. Apa yang akan dilakukan? Ah, dilakukan karena akan dikerjakan. Ya. Iko mambuek apo namo kini dah? Mambuek rangko kudo-kudo baru kudo. Rangka kuda-kuda. Wah, iya. Bahannya dari treko. Bahannya dari treko, tu lah jaleh jo tu nyo. Kuek dan tageh. Kuek dan tageh. Dikarajoan samo-samo. Mangko jadi. Ya. Lagi lah buset dulu ni kon baru jam. Ah, iya. Ma pakai tataruih lagi, baca mana naruih ni? Iyo, nak muah. Iyolah, tagih lah kecek. Mo awak kanyo Tanjuang, awak Tanjuang lah. Ha, satu, dua. Sanak awak jadi. Pakai mamak Malaysia, silakan. Alhamdulillah, langsung mamak je ka awak. Aku lah paniang awak ka awak. Tak ada, alhamdulillah, sihat dah. Ai, Mak. Ah, iyo. Iyo. Dia mau mamak awak. Takkan lah. Hah? Kandak panakan tu, Mak. Ai, adeh, awak lah mamak jadi, ya. Jadi kan? Ah, iyo, Mak. Mak, Mak. Ah, Mak di Solok, model-model tu kadang mojek, gai. Oh, mojek, Mak, kadang-kadang. Tak masalah tu, Mak. Yang penting kan kuek tageh, ya, Mak, lah. Tageh. Kan dah, Mak, mojek, Mak. Yang penting kuek tageh. Itu supaya penumpang banyak, Mak bisa mambuek iko, Mak, rangka di belakang ojek, Mak, tu, Mak. Ya, jadi banyak penumpang naiak ka ateh pakai iko ko, Mak, ah. Betor rencananyo ka dibuek pulo jo bajaringan bagati, lai bisa tu? Kalau ndak bisa pulo samalam, kalau jo pakai treko ko tu bisa, eh, kama nek eh, jo punya. Dak, ukurannyo di ukuran ngenek mah. Hah? Kalau ngenek itu otomatis beban banyak, ndak bisa. Baa solusinyo? Untuk aplikatornyo harus yang tageh pulo. Murah jo akanyo, kalau baban ndak talok, baban iduik jo buangan dulu. Iyo, kalau kurang baban iduik itu, baban lain tangkek dek itu, gitu. Hasilnya? Ya. Hasil penilaian nomor satu sedang memimpin. Ya. Posisi nomor satu talampok di tenda, ya, dah. Ya. Iyo, iyo. Hah? Kudo-kudo lah tagak. Ah, iyo, ko iyo ko. Santiang sangaik. Jadi, kini ko kito kan bawa pak tukang-pak tukang yang akan diberikan sertifikat tu. Betul. Jadi, seumpamo kito kan mambuek rangka-rangka baja ko, ah. Ya. Ah, tujuannyo untuk supayo baa gitu, ah. Supayo yang pertamo tu, kalau umah urang ndak ado atok, ah, tu lah jaleh tu, ah, terhindar dari panas. Ah, dari hujan. Dari hujan. Terik matahari. Oh, iyo, bisa jadi matahari jo panas tu beda, ya. Ado terik matahari. Iyo. Matahari buka aja malam 10, ah. Iyo. Oh, itu kan air tu supermarket, kan? Ayo, ya, ado-ado, ya. Siang mangongkang basin bor. Iya. Sanjo lah ka lalo, ah, malam manga jo ko yo? Oh, mambor lah ni. Malam ka mambor lo liak. Yo, yo, yo. Ka mambor, ka mambor jo karajo. Ah, ya, nampaknyo alah tagak kudo-kudonyo, ah, Mak, ya. Siap. Dengan perhitungan yang pas dan akurat yang telah dipelajari. Ya, ya. Dibimbing sama instruktur yang mumpuni. Ya. Tagok tadi mah. Ya. Apo namo tadi? Kuek tageh. Kuek tageh. Ya, kuek tageh. Ah, lah batuka jo baju-baju. Harus ditukar. Dalam hal apapun, semuanya harus diganti. Jangan terpaku pada yang itu-itu aja. Kenapa seperti itu? Karena itu tandanya kita hidup. Nah, makanya dari kehidupan itu kita bisa belajar mengapa kita bisa menukar-nukar. Ya, itulah. Terima aja lah. Itu kapalo Jo, apa namonyo, Jo? Ini namanya Kupluk. Delta. Oh, Delta. Ya. Delta, Delta. Ah, jangan cari karuah aja, cari karuah aja. Itu suka kan namanya deh. Mau wajah tampan aja tuh, nampak lah ke kami ya. Tada! Oke. Jo, manga aktivitasnya beko, Jo? Aktivitasnya seperti biasa. Ilia mudiak, ilia mudiak aja. Ilia mudiak. Ya, ada ke sana, ada ke sini, ada ke situ, ada ke sika. Ke sika ngerti kan? Oh, ngerti-ngerti aja lah. Oke. Nanti kita tengok ngapain kita nanti ya. Oke. Berkat rahmat dan karunia-Nya, kita dapat berkumpul pada peresmian pabrik baja ringan Kita sedang Treko Truss Zoom dan OKOC bersama Truss. Bapak Sandiaga Uno. Banyak yang bertanya kepada saya, bagaimana ekosistem pariwisata ekonomi kreatif bisa bangkit dan berkembang, bahkan mencapai 250 tahun. Tahan air dan berisiko rendah dari debu dan polusi. Ini juga akan menghasilkan fasilitas-fasilitas pariwisata yang berkelas dunia, akan berdaya saing, dan akan mendorong ekonomi kreatif yang tentunya berkualitas tinggi. Program pemerintah berorientasi pada pemulihan perekonomian Indonesia, mendorong pemanfaatan digitalisasi. Jadi nanti juga, Pak, pabrik baja ringan ini harus terdigitalisasi sebagai bagian daripada aplikasi dan juga ekosistem ekonomi digital yang mendorong ekonomi kreatif, sehingga peluang ekonomi bagi masyarakat dapat terbuka luas. Ide inovatif yang telah dirancang dan diimplementasikan kita harapkan akan meningkatkan taraf hidup masyarakat dan memperluas kesempatan kerja. Banyak juga desa-desa wisata dan desa kreatif dengan pendekatan kearifan lokal dari arsitektur yang juga melestarikan budaya bisa dihadirkan. Ikut berduka cita yang dalam terhadap meninggalnya orang tua mertua dari Bang Menteri tentunya. Dan untuk seluruh para tamu undangan yang hadir, bahwa ini adalah sesuatu yang memang luar biasa, bahwa kita Sumatera Barat hari ini bagaimana menjadi leading sektor dalam memperkuat produk-produk dalam negeri. Dan alhamdulillah, sahabat saya, Bung Harpen Mulyandi, hari ini begitu semangat. Ya, awak patang acara. Jadi musik yang di dalam tu hilang, tinggal di flash disk lai. Nah, jadi cucukan ka flash disk. Nah, itu cara lah. Cucuk dari flash disk. Flash disk cucukan. Kah? Kalau lagu sih kok bisa. Bisa? Bisa. Nah, ya pakai iko lah dulu lah lagu anu, nyanyian. Ada, ada. Oke, Jo. Manga, Jo? Oke, kita akan mangak-angak dulu ya. Oke. Kita ikuti, kita buntuti. Ya. Hati-hati dulu, Dek, nak. Tapi bisa aja, Dek. Mancak, Dek. Ah, wak main dah. Masuk yang mana? Masuk lagu, eh. Alah, lah masuk, lah main, lah takirim. Masuk ado tahu. Iya, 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 iya. Bentar, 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 bentar. Bentar. Kita keluar deh. Oke. Mic satu. Oke, sip. Bawa, bawa deh, nih. Iya, bawa dulu mic buat tu. Mulai ya, langsung, Om. Mana? Mulai, lai. Halo, ah, lah itu, itu. Assalamualaikum. Yolah, oke, baik. Sambia manunggu, manunggu, manunggu. Ha, awak agiah lagu ciek nan galamak di awak je. Selamat datang untuk Apak Wali Kota kito, Ibu Uda Uni etek ambo yang hadir kesempatan siang ko, sarato ko, yang sedang lengkap pakai helm, walaupun ndak razia, helm lakek, mantap. Lalu berikut akan ambo balagu ciek dulu sabalun nanti masuak ka nan, ha, ya, lagu nan galamak di awak je. Ko bantuak ko partai slot banyak siko ko. Ado nan main game slot. Jan main je lai, beko tasentrum tangan tu beko lai. Baik, satu lagu, wak agiah dulu lagu nan itu tu. Kama tagak arah siko? Hah? Ado, ipiak je lah, tiong. Hah? Entah. Ha, kan? Alun lai. Ado masalah lai. Ndak ado salah lai, ndak. Oh, memang dok baliak lai ka. Sungguah kida lah manakuah sampiang-sampiang, tak akoh main game sampai subuah, muko pucek bantuak karuah, duo face, pa, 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 apa itu, entah apa, sibuk taruih, hantam manga, hari-hari habis kota gadang, ketek tuo mudo lah saduduak kasadonyo, main slot jo main ludo sampai main domino, incek mato lah tabudo dek ulah acok manakuah, main taruih sampai subuah, tapi manang dak abuah. Baik, jadi itu untuak ka uda-uda awak ni muko, pado main slot ancak karajo le nak dak, dak. Lah pandai uda mamasang apo tadi namo dah? Atok kan? Ah, iyo. Sudah ko tangga atok urang lah pasang baliak. Tapi ti masuak uda kan. Oke. Nah, awak deh ko. Model ko jawab kah? Hah? Tadi kecek adiak tu, cieknyo cek. Duo lai. Oh, bisa tak taubah-ubah. Oh, takah tu. Ah, ya, tadi lagu game slot. Ya. Kini mungkin ado nan nio balagu jo awak, kalau uda nak pakai rompi ko. Ndak ado dah kan? Pasti ndak muah nyanyi jo awak dah kan? Pasti takuik taseso batin ne kan? Ah, ya. Awak sabana iyo lah mah, tapi baa lah. Ah, ya. Kau nak SMA di ma lalu, bah? Ah, ya, gadang. Iyolah. Apo nyanyi ak belakang? Tu ka belakang, luak liak. Pakai video aja dulu ya. Ya, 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 ya. Tu, dua, tiga. Oh, ya, ya. Tu, ya. Ko bantuak ko kawan-kawan ambo yang baju yang samo ko tarangah sudah lah, makan sudah, ya kan? Kalau ciri-ciri urang kanyang tu, ya bantuak tu. Mangepak aja lah, ya. Baik, satu lagu yang berjudul, ya. Lauak di ateh daun, rambi si rambi basahi jo aia garam. Wah, onggok di onggok yo lauak di ateh daun, rambi si rambi basahi jo aia garam. Baitulah caronyo tukang lauak, baitulah modelnyo tukang lauak, baitulah gayanyo tukang lauak, baitulah caronyo lauak, lauak. Rambi si rambi basahi jo aia garam. Baitulah caronyo. Baitulah modelnyo. Baitulah gayanyo. Baitulah caronyo. Oke, lauak agiah lah hilang mudiak denai mancari karajo. Ijazah S3 taraso indak baguno. Pantang manyarah denai indak putuih aso. Pai ka pasa den onggok lauak den jojo. Lauak. Iko carito tantang urang manggaleh lauak, walaupun bodoh, tatapi dah kejo induak-induak, tapi yang penting bana, iyo lah pitih masuak. Sipek patang, jikok indak abih barang digalian tauncang, jikok lauak abih saparo untuak bayia utang, saparonyo lai untuak bali kapa tabang. Balilah lauak wak, Diak. Eh, mato wak lah sirah. Tantu iyo mato wak sirah, di tadi malam wak batanggang. Kok lalok-lalok ado batanggang tu si kuniang, apo tu busuak lai. Samo bunuahnyo. Usahlah mangecek, adiak, usahlah mancacek. Kok nak mambali, pailah capek, pado den ambuang ka dalam tabek. Alah, buang tu, Yang. Ado gambolo, lauak maco, asidi maco, layang maco, maco. Ah? Betul, betul, betul. Ah, sorak basorak di tangah pasa, walaupun lagi pendek aja. Ado gambolo, ado cabak, ado gurigak, ado bada, ado lauak panjang, ado lauak pendek, ado lauak gadang, ado lauak ngenek. Iyo, macam-macam urang lah mambali, dari induak-induak sampai anak gadih. Ya, mancik lari muncuang awak di cokau aja. Mano dah? Ado. Berarti mang ciek lagu lah. Sabalumnyo awak minta maaf, Pak. Kok ado manangiang talingo Apak, awak balagu sakali lah, minta maaf ya, Pak, ya. Apo lah, awak mahilang tu, Pak? Ado, coba tidak. Maniang, kan? Ndak ado dah. Sampai bara nyo? Yo, malam jadi manajer babusen. Ah, iyo lah, panjang, eh. Mas, sadingin kuari ko, kiro judulnyo kok tahu, den, jadi. Mari cari yang basobok, ya. Oke, baik, perakiraan cuaca hari ini nampaknya galok-galok tangang. Ah, galok datang tangang tu saya. Ah, ya, mudah-mudahan sudah antak masa depan anda, ya. Asik. Kok tahu den sadinyo hari, ancak babini den pagi-pagi. Kok tahu den sadinyo hari, ancak babini den pagi-pagi. Alah mangaluah iyo nan bujang-bujang, mangana untuang tiok malam nyo lalok surang. Hari malam ondeh taraso panjang, mangana jauah pikiran malayang. Kita dapat hadir tentunya dalam acara peresmian pabrik dan launching baja ringan Treko Truss dan OKOC Truss yang diselenggarakan pada hari ini, Rabu, 9 Februari 2022, bertempat di Kota Pariaman. Maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kebetulan kita sudah pada acara puncaknya, bagaimana kejadiannya tadi dengan kita kalibik tunja dan akhirnya kita selesaikan dengan sebaik-baiknya. Dan alhamdulillah, saya juga latiah dan penonton juga jariah, berarti sesama jariah dan latiah kita. Makanya dari itu kita habiskan, selesaikan dulu ya. Kita ambil angok kita lah. Assalamualaikum. Jangan bupati tu lah. Ya, no, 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 siko aja, no. Yo. Samo lah, Jo. Ah, karajo lah siap. Tu pulang mak lai nak. Lah buliah pulang. Lah buliah mah. Buliah, buliah. Buliah doh. Lah, lain lah tu. Minum. Saya je baju yang iko, nak ganti baju lek Jo doh. Baju iko jo. Hah? Baju nak ganti doh. Baju iko, baju lah. Lah, alah, alah, tutuik tadi. Alah, alah, tutuik tadi. Ah, iyo. Yang enggak.